Аҭыӡқәа ацәаакыра иакны, адашьма бжьысны, афымца мчашәарҭа рацны, ажәакала, арҭ акадрқәа рҿы ижәбо аҭагылазаашьа акыр шықәса ҵуан аилак аҿы иҟоуижьҭеи, аха иаҳхысыз ашықәсазы араҟа аремонттә усурақәа хацыркын. Абра ҩынтә аӡы иҩналахьеит иӷәӷәаны ақәыршҩы анауз, ҩынтә аӡы аведрақәа рыла иҭыганы абра нас ишауаз ала, иахьынӡауаз ала, ирбаны егьина аус аҳуан. Афымца аганахьала абра иааҳамаз акомпиутерқәа иаразнак иҳаркыр, амца ацралон. Ашәаҿ иҩналон аӡы, зегьы абра нас аӡы иҩналон. 20 сантиметр ишьҭырхын, уажәшьҭа аӡы ҩнамлап ҳәа ансоуп. Анахьгьы ус ишьҭыхны иҟарҵоит. Актәи етажоуп, абри адгьыл ықәгылоуп. Есымша абри нас аусура уанааилак, аԥенџьырқәа аартны, аҳауа иҩнаҵаны убас ада узтәаӡомызт ара аусура. Уажәазы аусурақәа рыхәҭак мҩаԥгоуп, аҭыӡқәа аус рыдулоуп, афымца мч ԥсахуп, аҭыхрақәа анымҩаԥаагоз аԥхарра зҵо адашьма аҟаҵаразы аусурақәа цон. Маҷк шәаамҭа ҳгоит, аха шәызҿу ҳзеиҭашәҳәар ҳҭахуп, араҟа иарбан усурақәоу инашәыгӡо уажәы? Ҳара ҳазҿу нас уажәы ишыжәбо еиԥш, абри адашьма ӡыԥхала иҟаҵоу аԥхарра зырҭо аҵаҵара ҳаҿуп, араҟа нас адашьмақәа шьҭаӡамызт. 10-15 сантиметр ишьҭыхны, анкьа нас ижәдыруеит, архив аҿы ишәымазар акәхап ари ишыҟаз ари здание нас ҿыц иҭарҭәаны, абри ӡыԥхала иҟоу адашьмақәа уажәы аҿакраҟынӡа ҳааины ҳаҟоуп, абра ижәбоз зегьы убыс уаҭахцыԥхьаӡа хаз-хазы, досу ишиҭаху, ианиҭаху еиҿаикуа, еиԥшьӡам, досу ианиҭаху ирԥхартә еиԥш, абас иҿакуа ҳааиуеит, алгара аҟынӡа ҳнеирц егьҳагым, 16 уаҭах. Уахьтәи агангьы ҟаҵатәуп, аха уахь аамҭақәак макьана адемонтаж ҳәа изышьҭоу аҭыӡқәа амырхыроуп, ирбароуп ишыҟоу, нас ҳа ҳус иацаҳҵоуп. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аусзуҩцәа араҟа 1994 шықәса раахыс аус руеит, аибашьра ашьҭахьтәи ашықәсқәа рзы аиҭашьақәыргыларатә усура ҳәа акагьы мҩаԥгамызт. Аилак аусзуҩцәа иҟарҵаз аҳәарала аиҳабыра ақәҵара рыдыркылеит аремонт аҟаҵаразы аԥара зоужьзарц. Уажәы ахыбра ахәҭак аҿоуп аусурақәа ахьцо, егьи ахәҭахьы аколлектив зегьы иасын аус руеит. Екологиа аус ауроуп, убыс иҳаӡбеит, абжа иҭарцәны ираҳҭеит. Ара абри иаажәбо абыржәы аремонт злаку, абри астенкақәа рыда зегьы ирыбганы ҿыц аҟаҵара иаҿуп. Зны амни амнахь еиҭаҳарцәит, нас ианам абрахьгьы еиҭаҳарцәит, ҳа ҳакәын хәыҷык иаанызкылоз, аус ҳур акәын, нас убыс иҳаӡбеит, анахьтәи аганахь ҳаиасын, ара ираҳҭеит, ирлас иалагеит аусура. Ари ҳазыԥшуижьҭеи кыр ҵуеит, иҟалап ҳәа ансоуп, зегьы иазыԥшуп ҳколлектив. Аекологиазы аҳәынҭқарратә еилакы аремонт азуразы етап-етапла аԥара азоужьра мҩаԥысуеит, иааидкыланы аҳәынҭқарратә биуџьет аҟны уи азы 33 миллион мааҭ инарыцны иарбоуп. Аиҭашьақәыргыларатә усурақәа 2023-тәи ашықәсазы ихацыркын, рхыркәшара азгәаҭоуп 2024-тәи ашықәс аҩныҵҟа. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Агәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра.